On va continuer avec ma prochaine invitée, Catherine Ego. Une dame que j'ai connue à travers un ami commun, Karim, qui nous a mis en contact. Normalement, Catherine ne vient pas ici seule. Elle a un complice de scène, mais qui n'est pas là aujourd'hui, qui vit de l'autre côté de l'océan, oui, si je ne me trompe pas. Sinon, normalement, elle a la voix, son complice est à la guitare. Arturo, le grand Arturo, j'espère qu'il va voir la capsule vidéo. Tu es prête? On accueille chaleureusement Catherine Ego. Ce texte, il est pour vous, bien sûr, qui vous êtes tous et toutes déplacés, sortis de chez vous pour venir écouter de la poésie. Quelle drôle d'idée, quelle belle idée. Il est aussi évidemment pour Fulgence, qui a, comme le disait Raymond, tenu Vivement Poésie à bout de bras pendant 8 ans et nous a portés dans ses bras tendres et puissants jusqu'à la scène quand on avait trop peur, lors de nos premiers passages, n'est-ce pas, Lem? Et qui n'ouvrait ses bras que quand il nous sentait assez forts et assez joyeux pour laisser nos mots s'envoler. Alors, Fulgence, oui, ce texte est pour toi. Et effectivement, on a été mis en contact, par quelqu'un qui est dans la salle ce soir, Karim, pour ne pas le nommer. Merci, Karim. Parce qu'en fait, il m'a dit, écoute, tu devrais appeler Fulgence. Et puis, ça fait plusieurs années. Et depuis, je pense que je n'avais pas revu Karim. Et par un hasard magnifique, il est ici ce soir. Alors, je trouve que David fait vraiment, vraiment bien les choses. Et ce texte, il est aussi pour les réfugiés, les migrants, les migrantes, les gens qui partent, tous ceux, toutes celles qui marchent entre deux mondes. Ça s'appelle Poussière d'étoiles. Les morts ne sont pas morts. Ils entrèrent dans la ville et ça sentait le gingembre. Alors la grand-mère s'est réveillée d'entre les morts, elle, et sa soupe au gingembre qu'ils haïssaient tant quand ils étaient enfants. Une odeur de gingembre et la grand-mère est revenue d'entre les morts, douce. Et elle parlait la langue d'avant. Alors, ils ont pleuré. Au détour d'une odeur, un regard, une couleur, une certaine douceur du vent, les larmes leur montaient aux yeux. Nous étions pluie d'étoiles, poussière d'étoiles, dormant sous l'œil innombrable de nos congénères, étoiles guides, étoiles lumière pourtant éteintes de longue date. La folie du climat, des océans, des gens, des marchés, et de leurs mains aux ongles crochus, mains invisibles. Personne ne les voit, ne les entend, ne les sent. On dit que l'argent n'a pas d'odeur. Il faisait pourtant la pluie et le beau temps dans nos vies. Et la pluie surtout. Nous étions innombrables, nous étions climatiques, économiques, politiques, chacune de nous unique, et notre sort était amer. Rester? Impensable. Partir? L'attente insoutenable qui ronge au compte-gouttes, la folle espérance, le déchirement. Partir. Tout à la fois la nacre et le venin, les reflets irisés du mirage, l'espoir d'une vie meilleure, en tout cas moins invivable, et le poison du manque, l'éternelle nostalgie qui s'insinue dans le sang, nacre et venin des départs qu'on n'a pas voulu, ou qu'on a ardemment souhaité, mais le couteau sous la gorge et le pistolet sur la tempe. Nous ne voulions pas partir. Quand nous l'avons fait, c'était avec un petit peu d'espoir encore et un tout petit accordéon. C'était tout ce qu'il restait de ce que nous avions bâti. La maison, les photos, les meubles passés de génération en génération, les tapis et même les arbres, nos arbres, oui, et même les animaux. Tout cela avait disparu
Il ne restait dérisoire, essentiel, qu'un tout petit accordéon. Nous avons dû le vendre contre une promesse, celle de passer. Nous ne savions pas où, par où, ni pourquoi faire. Une seule chose était sûre, nous ne pouvions pas rester. Nous avons vendu l'accordéon et un peu de notre âme s'est arrachée dans le dernier cri qu'il a poussé quand nous sommes partis, dans son dernier souffle. Un petit peu de nous est resté là-bas, dans le gémissement de l'accordéon, dans ses soufflets usés, dans ses boutons de nacre, son sifflement de serpent sous le charme des doigts. Nous nous disions, un jour, nous sommes nés. Nous avons eu cette chance indicible, gamète gagnante à la grande loterie de la vie, numéro chanceux du grand cirque du hasard. Un jour, nous sommes nés. Alors nous disions, c'était le plus difficile. Venir au monde, le plus dur était fait. Avant d'être d'ici, d'ailleurs, avant d'être homme ou femme, avant la couleur, bien avant tout cela, nous étions simplement nés, tous et toutes pareils à tous les autres de la terre et tous différents, nés de l'argile de la terre, nés d'une poussière d'étoiles, tous et toutes pareils, tous et toutes différents. Un jour, nous étions nés et cela nous donnait du courage. Et puis, après être nés, nous avions ri, pleuré, bu, mangé, joué, grandi. Et nous avions appris ce qu'il fallait pour vivre là où le souffle du hasard nous avait jetés. Tout ce qu'il fallait pour vivre là, d'autres avant nous qui avaient vécu là, ils nous l'avaient appris. Beaucoup de choses utiles, comment se vêtir et manger, comment sourire à l'autre, quelle eau boire ou dormir, comment aimer, pourquoi rêver. Beaucoup de choses utiles et quelques-unes inutiles, pour le plaisir ou par habitude. Beaucoup de choses utiles, quelques-unes inutiles et quelques-unes complètement superflues et délicieusement essentielles aussi, comme la beauté, la gentillesse, la poésie. Nous nous disions, nous sommes nés, et d'autres étaient là pour nous aider à grandir. Alors si nous l'avons fait une fois, nous pouvons recommencer. Et nous sommes passés. Oui, nous avons fini par passer. D'un lieu à un autre, passer dans un autre monde, comme des courants d'air invisibles plus légers que l'oubli. Sur les routes de poussière, d'asphalte, sur les routes d'eau, le vent nous poussait, l'armatan de la guerre, le sirocco de la misère. Frères et sœurs jetés l'un contre l'autre, de part et d'autre d'une frontière ou pas, qu'est-ce que ça change? Nous coulions comme du sable, rivières humaines qui se déversent sur les chemins. Nous étions gouttes d'eau, chacune de nous goutte unique dans ce flot incessant, rugissant, chacune de nous goutte d'eau dans l'océan, chacune, unique, indiscernable pourtant pour qui nous voyait passer. Nous étions eau douce, eau salée, nous étions sorts amers. Nous étions points cardinaux écartelés aux quatre vents, nous étions solstice, équinoxe, nous étions chaque jour équinoxe, ne sachant jamais si le jour, le lendemain, allait s'allonger ou raccourcir, ne sachant jamais si la nuit, demain, serait interminable ou trop courte, nuit de sang ou nuit d'encre, nuit de terreur ou d'espoir. Que restait-il de nous au bout du voyage? Nous avions les pieds en sang et le cœur exsangue. Nous étions poussière d'étoiles, tous et toutes, hommes, femmes, enfants, vieillards, poussière d'étoiles cristallisées en cellules, organes, os, en âme. Nous avons passé, atterri quelque part, sans le vouloir, poussière d'étoiles dispersée par le souffle d'un hasard fantasque ou capricieux, hommes, femmes, enfants, vieillards, tous pareils à tous les autres et tous différents. Nous avons passé comme on revient au monde, comme on pousse un cri en sortant du ventre de notre terre, en passant dans l'autre vie. Notre âme était écorchée, nos chairs déchiquetées. Les hommes, silencieux,
atterrés, éberlués comme des nouveau-nés. Et les femmes, toutes droites, leurs si beaux cheveux coupés trop courts, vendus au poids, l'accordéon n'avait pas suffi. Leurs crânes hérissés comme des petits crânes de poussins, moignons de plumes sur la peau de leurs crânes nus. Les enfants se taisaient aussi. Mais un papillon qui passe, une couleur un peu drôle sur un mur, et ils riaient. Difficile de dire s'ils avaient peur ou s'ils étaient heureux. Poussière à nos semelles, poussière à nos cheveux. Nous étions des arbres déracinés, oliviers au pays de l'épinette orangée, en terre de platane. Nous ne savions plus comment vivre, et il le fallait bien pourtant. Il fallait bien respirer, sourire, parler une langue qui n'était pas encore la nôtre, qui roulait dans nos bouches comme vent de colère, nous écorchait les lèvres autant que nous l'écorchions, elle. Il nous faudrait du temps pour nous en faire une amie, et du temps. Nous en avions plus que nous ne pouvions en emporter dans nos bagages, maintenant que nous n'avions plus de maison, plus de travail, plus d'amis. Nous avions tout le temps du monde, pour errer d'un bureau à une clinique, d'un camp à une file d'attente, tout le temps du monde, hors du temps, et pas une minute à nous, pas une seconde qui nous appartienne, le corps en alerte constante, l'âme toujours inquiète, toujours traquée. Qui nous apprendrait à vivre dans cette terre où le hasard nous avait repoussés, où nous tentions, nous, de repousser, comme les cheveux des femmes, comme les arbres d'avant. Nous avons connu les 1000 couleurs du silence, de l'absence. Nous nous disions, nous sommes nés, le plus dur est fait. Une fois que nous étions nés, était-ce trop demandé que de vivre? Nous avons atterri dans une ville où les gens se regardent si peu qu'il suffit que quelqu'un pose les yeux sur vous pour que vous vous sentiez exister, peut-être même aimé, choisi, désiré, vu, entendu, regardé peut-être, écouté. Voilà ce qu'il nous faudrait réapprendre, se sentir exister.